เอาล่ะครับผมนะเราก็อยู่กับ Watch Dog หรือเจียนในพาร์ทที่3ต้องขอโทษด้วยสำหรับพาร์ทที่2ที่ไม่ได้เปิดไมค์นะครับพูดไว้ซะเยอะเลยแต่ว่าไม่ได้เปิดไมค์ดีจริงๆอันนี้เควสก็ให้มาตรงนี้ผลงานธรรมดาคีย์อยู่นู่นโอ้กดผิดไปสวิตช์บอทตัวน้อยผลงานธรรมดาไอ้นั่นไม่ใช่คนงานแล้วนี่เห็นเร็วมันหยุดเราก็ฆ่าดิครับมันหยุดไอเจนั่นเห็นป่ะนะเหมือนจะเห็นโอเคมาปะเอ้าหายตัวไปก่อนเทคดาวได้ยังเทคดาวว้าก็ยังโดนเว้ยกดเทคดาวไม่ได้เกมกดเทคดาวไม่ได้ยิงใช้ปืนยิงเลยก็ได้นะจริงแต่ว่าไม่เอาดีกว่าง่ายไปมีสปายแล้วเล่นอย่างนี้มันง่ายไปปืนมันเก็บเสียงอย่างเงี้ยมันง่ายไปโอ้ยได้อยู่เก็บปืนไปก่อนไปเอาคีย์ก่อนครับยิงเป็นเม็ดเดียวแถวนี้มีเซฟเหรออ๋ออยู่ข้างบนโอเคนี่ทำอะไรได้ไหมไม่ได้โอเคเหมือนเควสจะอยู่ข้างล่างนะมีตัวไหมลงมาดูสิแต่ไม่ได้บอทเหมือนจะไม่มีนะเอ๊ะเดี๋ยวไม่มีเสียงอ๋อรู้แล้วทำไมมีเสียงหายตัวไปก่อนเฮ้ยมันเห็นอยู่ข้างบนหัวด้วยเร็วรีบหาจังเตือนทันทีจะได้โทรไปป่วนโทรไปป่วนยิงทะลุกระจกกันเลยตัวข้างล่างมีอีกผมจำได้เฮ้ยดีก็ขึ้นอีกแล้วซื้อเกมแท้น่ะไม่ซื้อเกมเถื่อนทำไมขึ้นอย่างนี้เอ้าไปไหนแล้วอ่ะนี่ใช่ไหมขาแมงมุมเหรอโอเคอะไรอ่ะอ๋อไม่เอาครับหุ่นยนต์กระจอก The signal is coming from this spider-bot fragment. No indication yet who it belongs to. I'm amazed this hunk of junk is even operating. What's it doing here? Difficult to say, but with an AR reconstruction, we may be able to see what happened to it and if it relates to the attack. อะไรครับนั่น Access data relays in the vicinity, and I can compile enough data to build the AR reconstruction. หาอะไรกันโอ้ยสวิตช์โอเคอินเทอร์เน็ตเสียงเหมือนภาค2เป๊ะโอเคเสียงภาค2เป๊ะมา
อันนี้ไม่ได้อันนี้ลงชิปเข้าได้ไหมเนี่ยนี่เข้าได้อยู่นู่นเก็บไปก่อนยังไม่ใช้ตอนนี้ปืนอีกทีหนึ่งเฮ้ยไม่รู้ตัวเลยเนี่ยมาแต่ตอนไหนครับเนี่ยมันต้องมีอีกตัวนี่ตัวผู้ชายที่มันอยู่ข้างล่างก่อนหน้านี้นั่นไงตัวเดียวใช่ไหมตายไหมไม่ตายด้วยโอ้ไปไหนแล้วอะอ๋อนี่ไอ้นั่นโดนยิงหัวเต็มๆไม่ตายไอ้นี่ตายสงสัยหัวโล้นเชื่อลดดาเมจได้ That should do it. Now I'll just take the audio from this stream and the video from these 36 and got it. Go back to where you found that spider bot and I'll show you the AR reconstruction from the night of the explosion. Got it. โอเคฝั่งนู้นชิปปีนไปโอ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยหลังแอนถึงกันหลังแอนแต่เร็ว AR CTOS AR data reconstruction in progress. You brought the เก็ payload? บปืนไปก่อน Fuck, think we'd go back to you? น่าจะเกิดเหตุการณ์ก่อนที่หรือจะถล่มลงมานะมากัน3 คนอะไรอ่ะโอ้มีโดรนคอยดักอยู่ด้วย Bagley, can you identify who was operating the spider bot? I've now fully decrypted the signal You the don't have spider you bot is got me, broadcasting. you did And while I all. cannot identify a specific user, it is a call code used by the Metropolitan Police Service. Hold on, the police watched this happen? เดี๋ยวโหลดมา Kelly dog. Kelly. Those dirty mobsters did the bombings. มาเดินไปทางนั้น Not their style, probably a hands-off. Most likely the Kellys were a supplier. มีอะไร What's the เปล่า odds that this is ไม่ a มีทางอ member อก of Zero Day? โอ้ They certainly aren't with the เชื่อมห้อง Kellys. นี้ได้นี่ Well, don't just stand there. Keep looking. มันเชื่อมมาห้องนี้ได้ครับเฮ้ย The reconstruction continues behind that rubble. Great. Bags. Fire you up may the drop me. quantum duffer. วิดีโอเมื่อกี้ Quantum tunnel เพราะ technology เมื่อกี้มีรถ is at มี least กระเตือน 10 อีกแล้ว years away, but spider bots and drones are here today. You could try one of those if you don't feel ไม่ like มี waiting. ทางออก Solid idea. Why don't you aim those Oh. human eyeballs of yours at the van's cargo? Got it. อะไรครับเนี่ยเต็มเลยน้ำมันหรือเปล่า RDX nitrogen and the exact same Nitrogen. detonator system like the bombs that were planted at Parliament. It's Zero Day's signature. There, hurry. We got all the delivery. So you were hired to supply all the targets? Shut it, we're all on need to know. สแกน My goodness. Zero Day must have pulled some strings to get multiple groups to commit the bombings. That's certainly one way to pull off a massive coordinated attack while remaining anonymous. Zero Day needed manpower and resources, but they needed them at an arm's length. And it doesn't take the world's greatest AI detective to see that both Clan Kelly and Albion benefited in the aftermath. Unfortunately, this is the most we can get out of the AR reconstruction. But if we could find the mystery officer who was spying through the spider bot, maybe they could tell us more. ไอ้ขาเมื่อกี้เป็นของโดนตัวเมื่อกี้เปล่าไปได้ไหมไม่ได้หมดแล้วมั้งที่มีให้ดูท่อไปตรงนี้ไปได้โอ้อ๋อนี่มันเชื่อมกันนี่ใช่ไหมหรือว่ายังไงไปได้ข้อมูลมาแล้วออกข้างใน
างนี้ใช่ไหมใช่มาอยู่เลยต่ำๆเฮ้ยมันเรียกพวกเดี๋ยวต่ำไม่พอมันเรียกพวกเปิดประตูอ้าวไปโดนรถ Tracing the Spider-Bot serial number, it was assigned to New Scotland Yard 3 years ago. Perhaps more information about its user or its assignment will be available at the station. Seems like the police were on the trail of the real bombers but wanted to keep it hush-hush and let DedSec hang for it. The only way to know for sure is to investigate New Scotland Yard. ไปยันไหนเลยนะโอ้ไปนู่นฟาโทเวลไปแล้วกันจะได้ใกล้ๆชิปNo moving for the scan. โอเคอะไรได้ครับเรียกรถมาโอเคอยู่ฝั่งโน้นรถสปายครับเป็นรถเก่าที่ดูเหมือนจะไม่แรงแต่จริงแรงมากด้วยชนไม่มีเสียงต่างหากนิวสกอตแลนด์ยาร์ดที่จอดให้เขาหน่อยโหจอดหลังรถตำรวจเลยโอ้ยเดินมาทับเท้าผมไม่ใช่ขับทับเท้าผมแจ้งจับได้ไหม Albion has conquered the police station. And the entire police service. Police But station. don't worry, if you're not pleased with your privatized goon squad, just take your business across the street. If there's one thing that should never be privatized, it's ทาง the นี้เข้าได้ police โอเค force. Not to worry, the only difference now is the uniform, assault weapons, and the fact they're motivated by profit over public service. Now, any record or information on the Spider-Bot will be further in. ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะเป็นคนปิดฉากอะไรเองอย่าไม่เอาเดี๋ยวทำไมมาในนี้ผมชิปซ่อนไม่เจอไม่มีใครทั้งนั้นเทคดาวสงสัยเราฮะอยู่เฉยก็ดีอยู่แล้วขี้สงสัยเลเซอร์กันทางเอาไว้ปิดไฟไม่ต้องใช้ตัวกันประตูอยู่บนใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้างไม่น่ามีนะขึ้นไปกันเลยอันนี้อยู่บนทางนี้เรากระโดดข้ามมาครับมาเก็บก่อนของนี้จะเป็นนะนับสกิลที่เราต้องการนะครับ Have we found our Spider-Bot, Bagley? According to the serial numbers, this matches the piece of Spider-Bot from the Tone bombing site. Question is, who last used the thing? Navigate the Spider-Bot map that route. I'll need a direct Hello, connection in Hello. order to learn more from our bisected friend. Of course, easy peasy. ว่าไงสงสัยเปล่าก่อนนี้เห็นสงสัยนี่แน่นอนได้สบายขึ้นอยู่เข้าเวรมันเหนื่อยออกทางนี้เปล่าได้ไหมไม่เชื่อมกันนี่เอ้าออกมาข้างนอกเลยแมวเข้าไปห้องเมื่อกี้ต้องไปอีกมั้งแต่ว่าในรูปมันก็นี่นะก็ติดกันนะโอ้มีประตูอยู่ตรงนู้นอย่างนี้เลย That openingอย่างนี้ right เลย there looks like a good exit point. ซ่อนด้วย Right, get comfy. This Spider-Bot might be broken and Wow. missing some of its legs, but it ขา can จะ still เดี้ยง jump and fit through vents. That's a good way to get through the station undetected. ขาก็เดี้ยงโอ้น่าสงสารเหลือเกินโอ้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยอ๋อนี่ That's Dalton's mask. It must have been recovered from Parliament. It might be the only thing left of him now. โอ้จะพังอยู่แล้วทำอะไรดีกันมีอะไรทำอีก
โดดไม่ได้เปิดได้ไม่ใช่เหรอเปิดได้ทำอะไรอะ That's a part of the remote detonator system from ให้มันเปิด Parliament. กล้อง If the Met, or Albion rather, actually analysed it, they would see it wasn't DedSec's handiwork. โอ้ It's all. เตือนจังเลยมีอะไรอีกมีอะไรให้ได้อีกมีอะไรอีกสงสารเหลือเกินโอ้เสียงอย่างสงสารเลยยังกระจะพังเปิดได้ไหมจะเข้าไปในห้องยังไงเนี่ยประตูก็เปิดไม่ได้จะพังอยู่แล้วเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยนะต้องเล่นตัวนี้เหรอเอ้ยเดี๋ยวไปขึ้นทำอะไรอีกอะไหนมีอะไรให้ทำอีกคิดนานเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยแหละชิบตรงนี้น่าจะไม่มีมั้งน่าอยู่ห้องนี้หรือเปล่าทำอะไรอีกอะให้ทำอะไรอ่ะนี่ก็เอาลงให้ทำอะไรอ่ะให้ออกมาเหรอจะออกยังไงอ่ะโดดไม่ไหวโดนกระป๋องทำไงล่ะครับมีรูให้ออกเหรอก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีให้ออกนะแล้วก็คลิกไม่ได้แล้วด้วยนี่ก็ติดอยู่ดิหน้ากากสโมกนี่ไงให้มาเข้ารูนี้นี่เองโอ้ไปกิบนานเพราะนี่แหละนะหาไม่เจอไปอย่าเพิ่งพังโอ้ยแกงงแกงแง่งไปทางไหนขึ้นใช่ไหมโอเคซ้ายว่างขวาไม่ว่างไปซ้ายโอ้โห Buggery fuck, would you look at all this junk? You'll have to jump your way across to get to the next vent opening. เอ๊ะเมื่อกี้เปิดตรงไหนเมื่อกี้กดเปิดตรงไหนอะชิบเอ้ยไม่ถึงโอ้มันกระจอกเหลือเกินใกล้พังเอ้ยโอ้จะพังโอ้ยเอียงอ๋อเปิดทะลุด้านนี้
จะพังอยู่แล้วไปรีบไปโอ้ติดอีกเอ้ยมันเริ่มไม่ไปแล้วโอ้ยลงรู Who decided they couldn't be trusted to do their jobs? Suddenly some corporation could clean up our streets better than มี the คน same คุยอยู่ police. ข้างล่างฮะ But who knows อย่าไป how สนใจ long ครับแค่เอาโดนตัวนี้รอดก็พอแล้ว the street can แค่เอาโดนนี่รอดก็พอ never go away, จะไม่รอดอยู่แล้วครับ right? So don't tell me ปีนที่นู่น has our backs. So โอ้มันเอียงด้วยโอเคโดดเข้าห้องนู้นชิบจะพังเสียวพังจะพังไหมเนี่ยเราโดดซะเยอะเลย Almost there. Make your way through this last vent path. ไปลูกอีกหน่อยนึงโอ้ยอย่ามาเจอไอ้ห้องนี้อีกเสร็จยังเนี่ยลงมาเจออะไรไหมเอ้าทำไมตัวผมเด้งออกมาข้างนอกโทษครับเมื่อกี้ผมยังอยู่ข้างในอยู่เลยอ๋อถูกแล้วอยู่ข้างนอกถูกแล้วโดนนะอยู่ข้างในตอนแรกไม่อยู่บนโต๊ะไม่ใช่เหรอ Damage Spiderbot ไปลูกกลับบ้านเราได้ของแล้ว Got it. Scanning Spybot and accessing its Come on. internal drives. Hey, While I'm that's one analysing we this got. data, you should make yourself scarce. Unless you'd like to explain to your new, heavily armed, privatized police force why you've broken into the station. เล็งสูงไปหน่อยนะ Alright. เมื่อกี้อ๋ออยู่ข้างล่างจัดให้หน้ากากสโมกครับนะใครเปิดประตูยังไงโอ้โหหลบก่อนดีกว่าเพิ่มระยะให้ตัวเองหน่อยเมื่อกี้ใกล้ไปเดี๋ยวตายง่ายนั่นเขาไม่ดีเลยว่ะนะคนธรรมดาไปออกไปผมจะเก็บหน้ากากเฉยๆโอเคอันนี้หน้ากากรูปปกเกมนี่ใช่ไหม The Spiderbot fragment you found has a satellite-based GPS module that Ship. regularly pushed its location to a specific ground station. The scavenger hunt continues. Let's get a move on. Pushing you the ground station's coordinates. ทำอาชีพอะไรครับไม่ดีไม่ต้องการไปไหนโอ้ไปจะนู่นเลยไปไหนใกล้ๆมั่งโอเคฝั่งตรงข้ามได้อยู่แค่ข้ามแม่น้ำมาแล้วมาร์กไว้จะได้ไม่ลืมไปโอ้ยโอ้ยโอ้the ground station มันเอาม้าผมออกเฉยเลยอะหรือเพราะว่าอยู่ในนี้แล้วมันก็เลยเอาออกจริง The GPS history of the Spiderbot we recovered regularly pings these coordinates. Our mystery witness to the real bombers must have come to this lovely, damp location several times. How secretive. The kind of place forbidden lovers would meet for a quick, เดี๋ยวไม่ได้สิ Or to discreetly dump a body into the นี่ Thames. หน่อย all we need is a ข way อของ in. หน่อย I'm detecting a surveillance network guarding a space under this bridge. If you can patch into it, perhaps you can take a look inside. ขึ้นแล้ว74 บาทมีประโยชน์ครับ74 บาทข้างในนี้มีของกดผิดลืมเปลี่ยนเก็บให้หน่อย Intriguing. Bet there are more. เ
โอเคไปด้านนู้นดีกว่าไปได้ไหมเหมือนจะไม่ได้นะเป็นน้ำมันจะเป็นน้ำสไปเดอร์บอทลงท่อไปเนี่ยโอเคได้ไหมชิบ ถึงเก็บก่อนเลยแล้วก็แฮกจุ่มโมแล้วก็เอาโดรนเรามานี่ครับเราจะได้ไม่ต้องเข้าเสียเวลาโหลดไฟล์มาไปดูสิเจออะไร Oh my goodness, look at all of this. อ้าวมีไลฟ์สตรีมเหมือนภาค2 Well, if Albion was stomping all over your Come on, workplace, we you'd do find a a different live place to stream. store your Back lunch song, too. And it seems our mystery officer was dedicated. What were they working on that led them to the Tone bombing? The computer's dusty enough to kill an asthmatic, but there may still be something useful on it. อ๋อนี่แฮกมาดาวน์โหลดไฟล์มันมาเป็นวิดีโอเสียงครับ This is Inspector Caitlin Lau. Well, former Caitlin inspector Lau. now. Since Albion's coup, the Met is no more. The police brass had already buried the evidence anyway. Everything implicating Albion and Clan Kelly in the bombings. But I know Mary Kelly's band of twats were involved. And they're involved in other crimes we can look into. Me and a few good mates are willing to go off book, going after Mary Kelly again. I'll never fucking learn, will I? เปิดอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ยแฮกคอมต่อแฮกมาเป็นห้องของตำรวจคนเมื่อกี้แหละที่พูดเสียงผู้หญิงใช่ Inspector Caitlin Lau, video log. Clan Kelly and Albion are teamed up on some deal. I don't have ใช่ all the details, คุณ but เจ้ it looks to be human trafficking. 30 เฟรมด้วยนะ30 เฟรมเลย European มันดู processing ลื่นๆอย่าง center วะ is the Albion angle. Since the bombings, they โค can ตรลื่น grab เลย anyone 30 off เฟรม the street. Call them illegal immigrants, potential DedSec insurgents, whatever. เด Though ด we เซก know อะไร what อีก the แล้ว real danger is. เดดเซกไม่ผิดพวกผมซวย So Clan Kelly gets hold of these people. เดดเซกไม่ผิด Immigrants, deportees, victims, really, and they're taking them somewhere. But where and why? It all comes back to the boss lady herself. I knew she was into something, but she wriggled off the hook. There's only one way I can do this. คุณจะทำอะไรครับ 24/7 surveillance on Mary Kelly. แมรี่แคลรี่ยังไง If ฮะ I'm caught, well, this will be my โอ้เตือนอีกแล้ว last entry. But I have to see what she's hiding. โทรไปหาฝ่ายซัพพอร์ตหน่อยแล้วมั้ง Ubisoft ให้ได้ขึ้นอย่างเงี้ย So, our mystery officer was Inspector Caitlin Lau. It sounds like Mary Kelly was her white whale, and her investigation led her to the bombings. There we have it. Albion working with Clan Kelly. It's like the bubonic plague working with smallpox. ใครทำอะไร It seems like Zero Day's web Oh. covers all of the unsavory bits of ลงไป London. นอนไปแล้ว Tug on a thread, and it Yay. leads back to them. ยายถือเวก Clan เตอร์ด้วย Kelly and Albion included. Well, seems clear we have to do something about all those people taken right off the streets. Inspector Lau mentioned Albion is running their part of the operation Yeah, out no. of the EPC. Detectives like us call that a lead. เควสน่าจะเสร็จแล้ว Mission complete แฮกมา Squad Go Kelly Chapter Start What is going on here? That's incredible. โอเคครับผมนะเดี๋ยวตัดไว้ตรงนี้แหละ Albion นะ Clan Kelly เดี๋ business ยวไอ้นี่ให้ leaves a จบ bad ก่อน taste in my mouth. ให้ผู้หญิงที่พูด And ให้ if จบก่อน Caitlin แล้วเดี๋ยว Lau's ตัด right, then this little nugget jumps to the front of the queue. We have reason to ไป believe คลิปแล้วกัน a former DedSec operative may still be alive but missing. ไปสักตอนแล้วก็ไอ้นี่แล้วกันตอนละภารกิจ Angel Lopez, not London born, but I won't hold that against him, unlike some others. Looks like Angel got caught up in the immigration roundup, which, ironically, may be the only reason he escaped Game Zero Day's developer, DedSec yeah. purge. Anti-immigrant sentiment has grown in London since the bombings. Albion fuels it. It allows ทำงานหรือเปล่าเนี่ย them to เรา send เนี่ย what they want to their brutal refugee เราที่ขายหรือเปล่าเนี่ย We need to find Angel before Lau they khảiหรือเปล่า discover he's DedSec. This is kind of personal. เรา to me. ขายหรือเปล่า Finding his trail might just shed มีรถส่วน some ตัว light ด้วย on
on the Albion Clan Kelly connection. Shit. Well, the good news is he's in country. No one's taking deportees from the UK. The bad news แต่ผม is กด he's นี่ probably ไม่ in ได้นะ limbo ร at ถหาย the ตัวไม่ได้นะ EPC. ก I've ด sent ไม่ the ได้เฉย details to your แต่กด device and มิส advised ไซล์ I've ได้ contacted the EPC. แต่ They กดหาย can ตัว get you ไม่ได้ inside. โอเคครับผมนะเดี๋ยวตัดไว้ตรงนี้แหละ กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูสักแป๊บหนึ่งไปตัดเลย